Kardom don marlitum, RB Mixes Video YouTube channel along puthot nanglitum aphan pini lamlir ingkung sirkep along kurvangthu lapen kardom pajirpon-iklo. Lapen don marlitum, nanglitum jongsi la neli YouTube channel pini nangkahumri ik mila pulote neli YouTube channel subscribe ik turing tira aphansi neliphan nangpathidunpo pusi pini a video pangchengji aphan neli chesik chedakpon-iklo. Pini ilitum Karbi lamlir ingkung sirkep along aphrangsi charlipon-iklo nang labangke dengkho. Dengkho pu ilitum kadokave chinilo lake hakso mate hakchili aphansi kepudam-ik. Adunthu abangke dengkimo, dengkimo apam along nangphane nangkachonghong. Muda dudu madidi lungjir long talas. Dengkimo pu alamthe ilitum Karbi alam tamplak penke arlong pu ta pu, harlong pu ta pu. Adunthu abangke dengkindu, dengkindu pu abangke thengpi achin aphansi pudamlo. Sarbura atum chepachinchin madidi la thengpi achin he, laphansi dengkindu pulo. Adunthu abangke dihin, dihin pu ilitum kadokave chinilo lake tangka maha aphansi pudamlo. Adunthu abang ilitum Karbi lun barim along tame labangso alamthe penang kachethang do, labangke ilitum kadokave chinilo, labangke dokha pu. Alu along ta do madidi. Li bahini chom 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 pe. Dokha okupru along dokha ri kachetong pu. Si halaso dokha alamthe aphan Karbi lam tamplak penke lang-ok aphansi pudam. Lang-ok aphan ke Karbi lamlir ke dokha pulo. Adunthu abangke ilitum charlipon-iklo nang labangke ilitum nimrokom pen kacheraplok alamthe. Mate ilitum se chokli chophaije along ke penang ke-enpon do. Ajahak along jasemet pet dumdi pu. Dumdi pu ke vuti aphansi pudamlo. Pini ilitum Karbi alamlir ingkung sirkep along kejutsi angdeng charlipon-iklo nang labangke khetiri. Khetiri pu ke hem ahemphu aphansi pudam-iklo. Lasi Karbi alun barim along mate hirjir barim along tame do. Khetiri abang jupin kharalap pu. Khetiri pu ke hem ahemphu aphanlo. Adunthu abangke khima. Khima pu ke mek aphansi pudamlo, mate kelang-i ahormu aphansi khima pulo. Kejutsi labangke khili. Khili pu ke la iphu mate rasong chu kedo adim aphansi pudam-iklo. Si don marlitum pini lamlir ingkung sirkep along nanglitum laphansi pachini pensi ington-ikkoklo, kadokave aphansi me do methang me kardom.